Hoy salimos a la calle en busca de la reparación de coche más cara. Me gasté casi 720 euros. Fue un tema de batería, pero resulta que no fue batería porque me sentí un poco engañado. El taller me dijeron que era esto que le da la recarga a la batería y resulta que no era eso. Justo tengo un vecino que es mecánico y me dijo que no, que eso era solamente tema de batería, que hubiese gastado 170 euros. Y lo mismo me pasó en la moto también, pero eso fue hace 2 semanas. Cuando me dijo es que hay un ruido, me dice sí, el ruido es por las pastillas de freno y el disco, hay que cambiar disco y pastillas. Esto me costó 295. Tengo moto. ¿Cuál ha sido la reparación de moto más cara que has tenido? Unos 3.000 euros, quizás. 3.000 euros. Un accidente que tuve y por mala suerte fue mi culpa, entonces tuve que pagarlo yo. ¿Qué coche tienes? Opel Corsa. La semana pasada le hice la revisión anual, me costó unos 200 y pico euros. Sé que es un artículo del lujo, entre comillas, Sí. pero bueno, si se tiene hay que tenerlo en condiciones. Cuando tu taller no es de confianza, las reparaciones podrían salir más caras de lo que debería. Para prevenirlas, descárgate Huecaria.